Bonjour, comment ça va? Adams Link Media family, welcome back again. Ça va bien, merci. Well, it's your boy again, Adams Link, and my co-host here. Celebrity local man. Celebrity local man now. How about now? Abi your throat crack? Don't mind me, bro. Well, it's another beautiful day, guys, and we are grateful to be here today. And everything is nice, and we are fresh at the studio. Yep, of course, you can see. And firstly, guys, I want us to look at some issues. And it's about family, relationship, about life generally. You understand? It's not about any celebrity matter. We are not talking about celebrities here today. You understand? Let's talk about general matters, something that usually happen in our lives. So I want to play you this video, an interview from a guy who was asked if peradventure his wife cheated on him, and 10 years later, he discovered that his kids are not his, what will he do? If you find out that your children do not belong to you after 10 years of marriage, are you going to divorce your wife or are you going to forgive her? It's a very tough question. It's a very tough question for some people, though, understand. But for me, we died there. 10 years, 10 years, I won't lie, it's painful. You know, you finding out that people you raised from birth till 10 years, they are not yours. But in a second thought, you think about, there's some guys also, they will go and adopt. Understand? Leaving my wife for 10 years, where's the worst there? There's better for worse. Na wetin we sign for, understand? From that moment, I will just start seeing those kids like I adopt them. They are mine. Where they come from, Igbo land? If your sister give birth at home before the guy that impregnate her, like, got married to her, and that child is not the guy's own, no. Anybody that comes to marry her is the owner of the child. So I would have that mentality. So you're saying that you're going to forgive your wife invariably? I'll forgive her. I'll forgive her. There's no hard thing there. I'll have a conversation, a deep conversation with her, not to put that impression or that mentality to my kids that this is not your father. So let just the love be going like that. They are my child. Nothing dey there. So are you still going to love her the same? Na my wife. Why I no go love my wife? Na my wife. I go love her. Once she's willing to, like, accept her mistakes and na my wife, I go love her. Nothing bad. Aru. All day. Now this one they call abomination. No. Abomination. Okay, okay. Adams Link, look am this way. Okay. The guy make a point. That's why I no go like reason him matter. Because why the guy make say some guys, he know say some guy no go take am, but he go take am. So that's why they say everybody get their abomination choice. But for me, oh, for me, Baba, but better for worse. No be that part, no be that kind of worse I dey talk about. For example, what of if na him come be the only child of a father? He go collect am now. Then me as a father go allow you bring illegitimate into my lineage? Yo, this guy no go let him father know. Then I'll come by. I'll come, God go come tell me say your lineage end with your child. Oh. I'll tell my God say, ah, but my pikin get two son. How you go say my lineage go end with my son? Go here for that. No be come back, come fight. From that place, now go dey swear for am. You give us slap from sky. Say God will punish you. Ah, Aru. No, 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 but, no call am Aru. Abomination. Aru na abomination. Okay, Aru na abomination. Okay, for Igbo. Okay, okay. For Igbo. But, okay. No, no, no. You see, me and you don discuss this matter severally. You don talk say you sef should catch a cheat. Maybe be wrong from that place. Talk say come give me 10 years pikin. 10 years later, come discover say my children no be my own. E go pain me. The love me I don give for the children, e go, e go, ah. E go pain you. E go weak me. E go weak me. Ah. Wetin be your solution? Ah, see, 10 years, see. Looking at your child now, you see the love for that child. E come grow for 10 years. See, e no go easy for me to forget that love for that pikin o. That one dey. E no go easy. The pikin is innocent, but wetin you go do? Huh? Wetin you go do? I no talk about innocent. You know? No, I don't know. No, that love of pikin is there. We know. Based on say na you bring am up. That's why I ask, what will you do if you find yourself in that kind of shoe? Kai! It will be very, very difficult. Very, very difficult. That woman, eh? Na two things, eh? Okay, my yeah. Me, I dey honest. Okay. As I go take speak the language, make YouTube no go ruin the, make YouTube no go penalize me. Or wallahi, to God who created me, eh? To God who created me, wetin I go do be this? I no dey flinch on wetin I go do. If I don give those children that love, and I come discover say that woman, eh? Yeah. If I ask her where is the dad, the father, and she say she no know the father, and the father no, he no dey the picture at all. I swear on God who created me, eh? That woman, I go secretly kpai am. Listen. Okay, na your own. I go secretly kpai that woman, eh? Those children, I go take care of them as my own. Because those children are innocent. Those children are innocent. But the mother is not innocent. But you are not. I cannot send the mother away. Because if you leave those children, one day, one day, the mother go talk to those children, say, "This one no be na papa." That one dey. But if you know one thing, you don fall in love with those children. That is why you wan kpai their mother, keep them. Shey? Yes, yes. One thing wey you suppose to know say, as you fall in love with those children, those children don fall in love with you. So in case if their father even come show tomorrow, that love is already given to you. Abeg, e dey there. No. When mother, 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 Baba. Where mother dey there, you say if the mother, if the father of the, okay, what of if the father is a well-to-do man? What of if you na very poor man that dey stay for hut? The mother, the father come come. The father come, his father is a billionaire. And the wife come talk say, "No, this man una dey stay for one room self contained. It's not your father. This your father is a billionaire." The man wan claim there. You go sad, they go abandon you for that small room, eh? The best thing for me, oh, if I find myself in that corner, in that condition, the best thing I will do, not to kpai anybody. I don't to let everybody go away. Yes, that is also an option. But me, wallahi, because wallahi, see, let me be honest. Let me tell you something. If you check my age now and 10 years, I know say no be small journey o. But me ma get pikin, I still fit get am for that 10 years. E just like say e take form of say I take 10 step backward based on reason. You dey talk. No. No be 80, 70 something years, 80 years old man go discover say. No, I'm talking based on this very topic now. That 70 of 18, he own dey tight corner. He own man say he no get option. He own option be say we just love those children dey go. Well, everybody get their own options, so, but for me, But me, I believe say, okay, me, na that woman be the stranger for that family. Na that woman go destroy those children. Na the woman be the problem. Na that woman be the problem. Do away with the woman. The do away is not by buying. But if I do away with the woman, the children go stay with me. Eh? The children go stay with me. Why not? It depends. Because if the children go stay with me, the woman go go court, tell you say no be your children. They go do biological test. You carry the children. Let them go. That's why I say the best. That one na your own. That's why I say the best is to let them go. For you, for you. For me, see, that's why I say wallahi. If I love those children from the bottom of my, because I dey look No of your children wey you no go love. I dey look my own pikin. The love me I get for am. Come carry am enter 10 years. Na that woman be the winch for that house o. That woman must go, and e go go, eh? E go go, eh? E no go dey this life. Nobody go fit find am for this life again. I no buy that idea. Secretly. I no buy there. Where is mommy? Where is mommy? Mommy had an accident. The mommy no get family. Eh? The mommy no get family. Planning. Plan am well. The family, they will go even sympathize with me. Baba, you go wicked small. Brother, no, reason am. Okay. No, no man wey do am. Let me tell you one thing, eh. The woman wey do am, eh? Na e be the winch for the family. If woman get belle, eh? If the woman take him, and that woman no know who give am the belle. Number one, that one, e to let you know say, man, your woman wey you marry, man, say, no rush on your own because na plenty wey una dey clamp am. Because if woman dey, if you, okay, for example, let me not use you. Person dey get wife now, and the wife dey shit outside. If that woman get belle, the woman know who give am belle out of the two people now. Now, for a woman to come out that, "I don't know who get this belle," know say una dey go like four, five, six. Eh? And maybe e dey clamp two people at the same time in one day. Based on, e dey clamp two people dey clamp am in one day. So that one fit confuse am because they, based on the little I know, they say know how woman, the woman no go give am belle. So if that kind of thing scenario happen, and the woman come say, "Oh, I don't know," I know say, man, the best thing just to even let the children and the woman go because we plenty. Number two, if the woman know say one day, one day, so far the woman know the father of the baby. One day, one day, the father go show face. So to me, oh, based on my small understanding, it's just to let the woman and the children go. But if the children, based on the love wey don dey there, want to come and see me, based on former daddy, or yeah, see wan keep my daddy, they are free. For me, that person, anybody make dey do that kind of mumu man e be. Okay. Let the children go, start your family, cut the No get it wrong. Relationship. The way, For me, the way see, are you, that for you, but if I must give love, I'll give am fully. Wait, but no, based on the way you talk, it's not your fault. No be the children fault. Okay. That's the mother. And the upcoming, Which one wey you make you, that the upcoming, the bringing up of the children, wey you make you fall in love with them. Now the bringing of the children made the children fall in love with you too. Like daddy, daddy. So those children, if they choose to follow you, I swear for me, oh, I will carry them along. I will carry them along. That for me, oh. If they should, no, I'm not forcing them, say, "Don't follow your mother, follow me." So far, I'm buoyant enough to take care of them more. If they shoot your daddy, we know it's not your fault. I know you, nobody can be my dad. It's you. Why not? No be their fault, and no be my fault. But that their mother is out of my life. Now the day make your children come grow, you come outside one day, you go see your pikin carry a real father put for inside motor. Na that day na Ataka go catch you by. And na so God want am. Then maybe the pikin wan go marry, and na you be the second person make you go tell. He don already tell the real father. Na pikin wey no get sense be that. Na that time you talk say no get sense. You no get sense from the start. No, na pikin wey no get sense. No, that pikin get sense. Na real father go meet. You may no get sense from the start. You carry wetin you no suppose carry. You come dey feel the rubber, you say no get sense. Na lie o. You know meaning of mother love. Na lie. Na lie. Na you no get because you have the opportunity. God don reveal something to you. You have to make it. See, I look and say, na merciful death. Honestly speaking, because people no go agree o. I understand why people no go agree o. But for me, I look at like merciful something because for those children's sake. So their mother got to go. For my children's sake and for my sake, the mother got to go. But na only e be the bone of contention for inside. Yes or no? You say the children are innocent, abi? Me, I dey innocent, abi? Na who no dey innocent? Na she now. You have to rid the family of the evil. And then you push her out of the house. How can you push evil out? So e be like say he left another evil for there. Be like, he knows na evil. You carry along now. You have to rid the source of that evil totally, so that e no go spread enter your children. Your children are innocent. Whatever the truth they need to know, they go know am. If by the time you don kpai, they go. No, even the father can't come back. Which court go grant a stranger go do DNA for your children? It's not possible if the mother is not there to testify. I don't know about that one. Go check. But I just believe say, man, for me to fight the woman for me, but for my own, is to let the woman go and the children. Or if the children want to stay, let them stay. If you stay, na heart attack, that's a heart attack. You want to make you, that day you pass by. You say that so go one time, no wahala. So that being said, time don go. Okay, let's quickly talk about this woman. Make carry e pikin late go school, 30 minutes late. Now the headmaster drive her comot for the school. Good morning, guys. So I met the dumbest principal today. Young lady, can you take your I have every right to record. If you touch my phone, Viewers, you can listen to her. If you touch my phone, Look at the time our daughter is coming to school. If you touch my phone, I can slap you. If you touch my phone, I can slap you, and I'm not joking. If you touch my phone, guys, I'm calling out this bloody school. This is Book Workshop, and these are their teachers and guys. Don't touch my phone. Do not touch my phone. I have every right to use. Oh, leave me alone. Get yourself out of here. I have every right to use my phone for whatever. So they just literally kicked me out of the school building, and now they're saying I cannot make a video with my phone. Oh, guy, if you touch my phone, you will not like what I'll do to you. If you touch my phone, you will not like what I'll do to you. Because all of you fucking bloody work here. Don't touch my phone. Do not touch my phone. Favor came to school by 8:30. Favor came to school by 8:30, and they threw her out of school. They don't know if I'm at home or not. Not for any reason, because she came late. If I was the one that drove Favor to school by 8:30, I'm definitely sure they will not throw her out of the school. If she came with the school bus, sometimes the school bus gets to school by 10. They will definitely not throw her out of the school. And I called the principal on the phone immediately Favor got home because I was shocked. I was about leaving the house, and then she said the man started insulting him on the phone and cutting the phone off. I have to come physically, and he's doing the same thing. This school, Book Workshop College, Onilewura. Normally, school dey wrong. According to wetin that woman talk, e say if na school bus come carry those children, sometimes na 10 dem dey 10 o'clock, na sometimes na 10 o'clock. And if she say na she bring the, you know, daughter come school herself. She come 8:30, dem dey drive am. No, dem dey allow her. But now the girl come alone now. So why I say the school dey wrong? Dem no even know. But I no know the age of the daughter. Maybe na small girl, e don mature small. But dem don't even have the right. Because na, let me tell you, when we say private school, e get some school wey be say, wey me I even know. If you say na 12 o'clock you wan come school, come school. Based on na your parent money dey waste. If you pass, you pass. If you repeat, you repeat. Some school dey even pray wey una dey repeat so that money go dey pile up. So I hear, because like government school wey me I go, na to flogging or wo pick paper or wo go, we must enter class. School is like a correctional. So you don't have the right. It's like a correctional institution, a learning institution. If you no fit teach as student, then why you dey establish your school there? Because sorry, if there's any problem, allow the school to attend. Invite the mother. Why did PTA meeting. Why did they have PTA meeting? PTA meeting, and the headmaster, the dumbest. That woman is correct. That is the dumbest headmaster ever. You dey call, dey drag with woman. And let this woman even pick phone. You sit down the right way, the right, and dey rant. People go even support you. You are a rascal. That headmaster is a rascal, and I don't know why parents dey force themselves, dey put their students into this kind of useless schools. No, you won't know from beginning. I believe say that woman, maybe, or the daughter don dey that school for some years now. So na now the woman just find out. If something no come up, you won't know. So no blame parents from beginning. It is good, eh? I beg. You know, if I wan carry my pikin go school, I go ask, do you people host a PTA meeting? If you say no, and I no dey carry my pikin go there. Point of correction. No school wey no dey hold PTA meeting. Una dey hold PTA meeting, and how often? And again, how do you handle lateness? You know why you ask this question now? Because I don't know. Because it's happen now. Thank God. Because normally, say you know this kind of thing never come your, you never see am before. You no just go school say, how far, what time, how do you people handle lateness? How many times do you do PTA? Normally, all what you want is that the standard of the education, the smartness, all wetin you want be say wey your pikin just dey smart for school, where everything dey go well. You get my point? So all this question wey dey ask now, na because this one wey happen. So some schools dey wey be say you will never know until e set. Like this one don set. Many parents don know the kind of thing wey dey happen. How you go dey drive primary, secondary school student go house? I don't even think say that school na secondary school, it's na primary school. But primary school, you're not supposed. No, for example, you are supposed to bring her, put her in a class, tell her to invite the family. For example, now, if that baby dey go out back now, something come happen to am. Who enter trouble? Na the school now. The school no go enter. You no know Naija. E just be say na the country we find ourselves. Because for me, unless they will deny say the baby no come school. Na very useless school be that school. Very Now, school bus dey carry student enter school by 10. Parent fit drive and carry their pikin come school by 8:30, 9. So, but now, only student no fit enter school by 8:30. No, na that is big time bullshit. Okay, guys, thank you very much. It was your boy Adams Link. Catch you next time. Peace.